Nos no tabata sa ku nos ta bai booster. Si bo ta bai, por ehèmpel, bai bèk den òktober, ougùstùs, Israel ku Fransia a kuminsá booster, anto Hulanda no a booster ainda. Novèmber nan disidí, oké, nos ta bai booster. Anto awor aki nan ta pensa bai booster atrobe. Ke men ya ta algo ku nos ta wak kon e kos ta desaroyá, anto a base di esei nos ta hasi kiko nos tin ku hasi, pero nos no por prediktí kiko ta bai susedé. Pero sí nos a bisa awor ku nos tin un aña tòg di vakuna basta positivo. Sí. Nos tin un aña di basta positivo i tur bia ku hende ta fayesé, naturalmente ta algo tristu, pero nos a prevení hopi di esei ku e vakuna, anto ku e booster. Anto ta hopi importante. Un kos nos a ripará ku COVID, tur despues di un ratu e efektividat di e booster ta baha. Esei no ta un problema di COVID so, tin otro tipo di vakuna tin mes un tipo di problema, moda di bisa. Tin sierto vakuna bo ta tuma un bia ta pa henter bo bida, tin sierto vakuna bo tin ku tuma regularmente. Por ehèmpel, vakuna pa grip, influenza, bo tin ku tuma kada aña si bo ta den e risicogroep. Anto esun di COVID aparentemente awor aki ta kada 3, 6 luna ku mi ta mira ku nan ta pensa. Por ehèmpel, nan ta pensa di tuma e di dos, anto net nos a kaba tuma e di tres. Ke men ya, mi ta kere ta hasta awor aki ta bai bira algo regular. Por ta si nos a yega un momento ku nos a tuma dje hopi bia vakuná ku e ta bai manera kria un bodem, e ta keda, pero nos no sa.